ate o, imong baboy ate o. Kita na mo imong baboy. Liguon pa namo kay pating hugawa. Ay nako. Ang siyang lubot o yung tae kay gisuludog sa ako paingon dere. Na. Na muna siya. Imong baboy o. At sa imo ha. Doon pa kay pating hugawa. Ang baboy o. Sini bayi puro babae.